Okay guys, good morning, good morning, good morning, good morning. Maayong buntag kaninyong tanan, no? Pilipinas, Luzon, Visayas, in Mindanao o labi na sa tanan mga viewers na to karong adlaw, karong June 27, 2025, no? Mamimigay po tayo ng angle guide Sweetris. Maayong buntag kaninyong tanan. Palihog lang kog like and share po tayo. Sipagan po natin na manalo ngayong araw po ito guys. Dito lang po sa Tatak to Sweetisar. Good morning and maayong buntag kaninyong tanan. Ito po, no, magbibigay na po tayo ng 3D Lotto Sweetris Angle Guide. Kaya kinsa tong wala pa ka-like o ga-share diri sa atong video, palihog lang kog share and like po guys, no. Maraming salamat po sa lahat ng mga viewers na to karong galanta karon. Ito po si Sweetisar ay nagbibideo. Tiwasan ninyo ning akong video guys ha, para makita ninyo kung unsa gyud ta mohatag og mga angle guide nga pinaka legit dito lang sa ating numbers, no. Okay, maraming salamat po sa tanan ga-share, ga-like, ga-comment karong adlaw. Good morning and maayong buntag kaninyong tanan. Okay, palihog lang kog like and share po and comment po sa comment section. Comment lang po tayo guys. Okay, okay, like and share po tayo. Like, share, and comment po. Okay, good morning sa tanan guys. Yan po, no? Kaysa tong wala pa ka-like o ga-share diri sa atong video, palihog lang kog like and share and comment. Magbigay po tayo ng angle guide Sweetris, no? Sige lang kay pohon, mag-live ta pohon, no? Kay busy pa man ta. Mag-live ta pohon diri sa atong channel. Mayroon tayong guide and tips only. Mayroon tayong lang ha. Mayroon tayong 8 and 5. 85 ang last 2. Comment lang po sa gusto mo sabay sa atong last 2 guys karon. 85 ang last 2, no? Palihog lang ko, comment lang po sa gusto mo sabay sa 85 last to. Okay? And then next na to guys, naatay ini next. Mayroon tayong 1 and mayroon tayong 9. 1, 9 last to. Naatay 1, 9 nga last to. Okay, tiwasan ninyo ning akong video guys, no? Good morning. June 27, 2025 na po. June 27 na po. Friday. Okay, nagbigay na po tayo ng guiding tips only. 185, 185, 185, take note, target and rumble, all draw. Unsa karon, Friday karon guys, no? Friday. Kaya wag na natin itong patagalin. Good morning and maayong buntag kaninyong tanan sa June 27, 2025, 185. And then 189. Next na to 189. 189 next na to 189. And then next na to guys ay wait lang ha. 951, 951, di ba? 951, 951, next 951, 951. Pinaka-last na to nga numbers ay mayroon tayong 185, 189, 951, and then 958. Take note, target and rumble po, no? 958. 958. Okay, good morning, mayong buntag. Yan lang po.
unsa may atong banatan si Tisar kanang isa ka numbers sa June 27, 2025. Nangita tag isa ka numbers, nangita tag banatan karong adlaw karong June 27, 2025. Okay? Ito lang po yung ating pabanatan karon guys, no? 9 1 and number 5. 915. Yan po ang aking sa gusto lang mo sabay ha. Kay wala man tamo ginapugos kung musabay mo, pero yan, bagdukhanan. Friday. Okay. Yan, good morning. Maayong buntag guys. Yan po. Sa June 27, 2025. Yan po ang ating banatan 915. Pero nindot kayo kung mag-double mo 919. 919 gyud ang akong double ha. Nindot kayo 919 nga double. Kung mag-double regalo na ko na double 1919. Yan po yung aking regalo 919 double. Special gift ko yan para sa inyo guys. No, double po. Special gift today. Okay. Good morning. Yan lang po. And maayong bunta guys. Yan lang. Advance congratulations po sa tanan mga viewers na to karong adlaw, karong June 27, 2025. Bye-bye na po guys. Kita-kits sa taon niya. No?